Rumannan mira mi ta un tiki desorientá, ta buskando pasobra yegando kinanan mi sapat a kibra. Ku mi kanamentu normal ta problemátiko kaba ku ku sapato kibrá e ora mi ta kana pio. Ora mi sinta pa mi lanta mi tin wak pa e sapato. Anto p'esei rumannan mira mi un tiki. E control. Pero pa gracia di Dios nos ta ei den e congregacion di Dios pa por trece Dios su palabra awe meinta, pasobra ainda no merdia. Mi tabata hopi contento ora pastor a topa mi i el a pidi mi pa mi por trese un mensahe na e iglesia spañó na Oranjestraat akinan. En bèrdat e kos a bai fe mi, a lubidá mes. Anto anteayer e pastor a yama i bisa mi, Yanga bo a kòrda? Mi di, Kòrda kiko? Mi di, Bo tin bo e prediká. Diga mi no problema, mi ta bin. Pues na prome lugar mi ta contento cu Dios por a spaar mi y trece mi kinanan pa mi por trece su palabra. Un saludo di parti di mi iglesia di Mundo Nobo pa e iglesia di Oranjestraat akinan. Awe meinta mi a intitula e sermon Camnando pa un mehor tera of Camnando pa un mehor suidad. Prome cu nos bay den e tema mi ta mi ke pa nos bay den un palabra di oracion. Amoroso Dios, danki pa e privilegio di a trece mi akinan. Na bo santu iglesia, pa ami por papia bo palabra na bo pueblo. Ta un privilegio, Señor. Sin embargo, di mi mes mi no sa absolutamente nada. Ta bo Santu Spiritu mes por revelá den mi mente i den e palabranan ku mi ta bai papia. Asina ei ku nos kada un ku a bini kinanan awe por skucha kiko bo ke bisa na nos. Pasobra den e buki di Eklesiastes sinku vèrsikulo unu, bo ta bisa, Mas bien ora nos ta bini na bo kas, bin pa skucha. Anto hopi bes nos ta bini Adorá i alabá sin skucha kiko bo ker a bisa na nos. P'esei awe meinta permití ku bo Santu Spiritu por tin un influensia den nos skuchamentu. I pa ora nos sali for djaki, bo Spiritu Santu por sigui influensiá nos pa nos por kana, papia, aktua i biba loke bo a bisa nos. Tur esakinan nos ta pidi i nos ta roga, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi i presioso nòmber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya. Kamnando pa un mehor tera. E tata di fe, Abraham, mester a sali for di su famianan, for di su kustumbernan, pa bai na un tera kaminda en sa ni na unda Dios tabata ke p'e bai. Sinembargo, pa medio di fe el a obedesé. I el a sali sin sa na unda e tabata tin di bai. Mi ke pa nos abri nos Beibel na promé lugá den e buki di Hebreonan 11, versíkulo nuebe i dies. Hebreo 11. Versíkulo nuebe i dies. E ta bisa, Pa medio di fe Abraham a biba komo stranhero den e tera di promesa, manera den un tera straño, bibando den tènt. Huntu ku Isaac i Jakòb, ko-herederonan di e mesun promesa. Pasobra e tabata buska e suidat ku tin fundeshinan di kual Dios ta e architekto i instruktor. Sinembargo, Dios a primintié un tera aki na mundu, pero su fe tabata mas ayá ke tera ku Dios a primintí akinan na mundu. Pasobra e tera ku e ta bisa akinan aki, di kual Dios ta e architekto, ta un suidat ku pa fe e tabata konfia ku un dia lo yega na dje. Anto el a biba komo stranhero den tèntnan huntu ku Isak i tambe Jakòb, kende tambe tabata tin e mesun promesa. P'esei e buki di Filipense, kapítulo tres, versíkulo 20. Filipense 3, versíkulo 20. Ta bisa lo siguiente, Ma nos suidadania ta den shelu, for di unda nos ta spera ansiosamente pa un Salbador, e Señor Jesucristo. Nos ta cana riba tera como cristiannan, pero eigenlijk nos suidadania no ta dje mundu. Jesus a bisa, Tata, no saca nan dje mundu, ma libra nan dje malu. Dios ta permiti nos keda riba e mundu pa nos por ta testimonionan di dje unda parti ku nos bai. Ta p'esei el a yama Abraham tata di fe pa sali fo'i su fo'i su famianan, fo'i su kustumbernan di adoracion pa Dios por a kuminsá algu nobo kuné. Sinembargo, e algu nobo ei, segun e tabata riba tera, e tabata tin un fe mas ayá ku loke Dios a primintié riba tera. Anto p'esei, pa medio di fe, Abraham tabata kana. Awor te mesun kos a sosodé ku e pueblo di Dios ora e tabata na Egipto. Dios a manda Moises pa bin liberá nan fo'i di e sistema di egipsio, e adoracion, e sclavitud, etc. Anto Dios a bisa nan cu nan mester bai den desierto pa ador'é. Sin embargo, promé cu esei sosodé, Dios a buta un huicio riba e egipsionan. Anto tanten ku su pueblo tabata biba ainda na Egipto, el a manda nan hasi algu. E di ku nan mata un lamchi, kual ta símbolo di nos Señor Jesucristo awe, manera Juan a mir'el Den San Juan un 29 bisando, Ata e berdadero Lamchi ku ta kita piká di mundu. Pero e tempu ei nan mester a mata un lamchi komo un símbolo. Anto nan mester a hunta e sanger di e lamchi na kosein di nan portanan, pasobra Dios a disidí ku e ta bai tene huisio kontra e egipsionan. Awor e israelitanan tabata biba den Egipto. Pa Dios por a skapa nan, Dios a bisa nan, Mata un lamchi, hunta e sangernan na kozijn di boso porta, pa ora e angel destruktor ta pasa. E pasa bosnan kas forbei. Esei nan a hasi tambe. I nos sabi ku Dios a manda dies plaga di huisio riba e egiptenaronan. Sinembargo, ningun di e huisio ku Dios tabata manda riba e pueblo egipsio no a mishi ku e israelitanan te ora ku nan a sali for di Egipsio. Awe Dios a yama nos pa sali fe mundu, sali fe dje sistema di mundu pa nos por ta kristiannan. Sinembargo, den e tempu ku nos ta biba aki, Dios a buta pa nos sa kiko ta sosodiendo i kiko nos ta bibando aden. E buki di Revelashon ta un buki ku tin hopi misterionan den dje. Sinembargo, Dios nunka ta keda sin revelá e misterionan ku el a skibi òf a permití su profetanan, su sirbidornan skibi. Dios nunka a keda sin laga su pueblo sa kiko ta sosodiendo i kua desishon nan tin di tuma. Mesun kos. Egipto mester a tuma un desishon di mata un lamchi buta e sangernan pa e huisio ku Dios ta manda riba e egipsionan no mishi ku nan. Awe dia Dios ta mandando huisio riba tera. Si nos mira kiko ta sosodiendo den e mundu natural, hopi desasternan natural di temblor, di horkan, tsunami, kalentamentu di e mundu, kual ta a bira un preokupashon. Pa tur lidernan di mundu, tantu lidernan geopolítiko mundial komo lidernan religioso, ta preokupá ku e mundu ki un desaster grandi natural lo por kaba ku henter humanidat. Anto el a kuminsá bira un preokupashon pa nan. Di ora e buki di Revelashon ta siña nos kon nos mester anda meimei di tur e kosnan ku nos ta mira ta sosodiendo i kua ta seyo ku nos mester tin òf un señal, pasobra den tempu. Tabata un señal pa e angel destruktor di e huisio ku tabata tin di trese e plaganan na Egipto lo a pasa e pueblo di Dios forbei. Awendia, kiko ta loke e señal ku nos No mester tin. Bibando den un tempu ku Dios su huisio ta tumando lugar aki aya, pasobra tin dos forma di huisio. Dios ta laga sierto huisionan sosodé pa alertá hende ku nan mester buska Dios. Pero na final ora ku su pueblo tin e señal meskos ku nan a kaba di hunta e sanger dje lamchi den tempu pasá, e ora ei e huisio lo baha sin miserikòrdia. Nem a bisa ku Dios su huisio riba mundu ta kompará ku e dies plaganan ku el a laga kai na Egipto pa e adoracionnan falsu, etc. Awendia nos ta biba den un mundu ku henter mundu ta religioso, bèrdat òf falsu? Henter mundu no ta religioso? Pero kuantu di nan ta sigui Dios manera el a bisa? Hopi di nos ta interpretá e seyo di Dios di un manera direktamente ku Sabat. Awe Dios a manda mi pa mi por splika algun partinan ku tin un bèrdat fiho den dje. Revelashon shete versíkulo unu Dios te ku kuater. Dios ta bisa e angelnan pa wanta e bientunan te ora ku e kaba di seya su sirbidornan. Despues di esaki mi a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di tera, wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. Ora bo mira kuater kemendi ta mundu henter, awe nan ta yama e mundu plat. A yega di bisa nan, Mi ta interesá ke ta plat ni ke ta rondó. Mi ta interesá ku Dios a buta mi riba mundu i mi ta na eksistensia ante el a primintí mi un tera nobo, un shelu nobo, kua hustisia lo biba den. Anto diabel ke bruha hende henter dia. Mundu ta rondó, ke mundu ta plat, ke mundu kosnan ku nin sentido. Pero ora bo mira kuater skina ta nifiká nort, zuid, oost, west. P'esei tambe un barku tin kosa p'e mira di unda ta bai. No kompas danki. Anto Bijbel ta nos kompas komo kristiannan. Anto mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda sol a ta sali. I e tabata tin e seyo di e Dios bibu. I el a grita na bos altu na e kuater angelnan, na kende a wòrdu permití pa hasi daño na tera i na laman, bisando, No hasi daño te ora ni na laman ni na palunan, te ora ku nos a kaba di seya nos sirbidónan di nos Dios na nan frenta. Mi ke pa nos sinku so mi tin. Mi ke pa nos partié unu dune e grupo ei tras un dos sinku parti nan ban. Anto si despues bosan ke bosan fotocopier nan. Mi mas mi mas ku si. No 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 trae otro. Por un grupo y el aki nan aki un grupo e banda nan. Bo wak. A tuma si ki ta na grupo ki dilanti. Bo sa mi banda mi ke manda sa bo pase familia. Ok. E ta bisa no hasi daño te ora ku kaba di seya e sirbidornan. Anto mi a bisa, hopi di nos ta interpretá e seyo direktamente ku Sabat, pa motibu ku e ta señal entre Dios i su pueblo. Komo un emblema. Emblema riba tur otro dios. Sabat ta un seyo of e ta un emblema? Kiko e ta? Nos ta bai wak nan den Bijbel dice aki. Bai ku mi den Efesionan kapítulo unu versíkulo diestres. Efesio unu diestres e ta bisa. Ami lesa 12 tambe. E ta bisa asina, Pa nos ku a konfia den Kristu promé por ta pa alabansa di su gloria. Den dje boso a konfia tambe despues di bèrdat e evangelio di boso salbacion, den kende tambe, despues di a kere, boso a wòrdu seyá ku Spiritu Santu di promesa. Ke men di? Dios ora nos a kere ta seya nos ku su Spiritu Santu. Pasobra e mesun Efesio kuater 30 e ta bisa, No hasi Spiritu Santu di Dios tristu, pa medio di kende boso wòrdu seyá pa e dia di rendenshon. E ora ei hopi be hende ta bisa mi ke men di e sabat no ta un seyo anto. Kiko Dios a bisa e pueblo Dikon nan mester selebrá e Sabat tur siman di nobo? Pasobra Dios a bisa nan den Éksodo 31, 16 i 17 ku lo e ta un señal entre e i su pueblo. Kiko? Ora bo mira un señal di banco maduro, ki bo ta wak? Ki bo ta mira? Bo ta mira un emblema tòg? Gran Sabat ta e emblema di Dios entre e i su pueblo. Pero awor nos ta bai wak na final di historia. Kiko ta bira? Mi tin un buki ku nan mi ke papia algu over di dje. True Revival, Berdadero Revivamentu, lo ta e gran nesesidat di iglesia, ta bisa. The Church Greatest Need, E nesesidat di mas grandi di iglesia ta revivá. Anto mi ta bai lesa un parti den dje. E ta bisa, Danger of light becoming darkness, Peliger pa lus bira skuridat. E ta bisa ku Hesus tin hendenan skohé pa e mes. It is by the power of Holy Spirit, ta pa medio di e poder di Su Spiritu Santu, a traves di Scritura, through the Scripture, speaks to the mind, ta papia na e mente. E ta impreshoná bèrdat riba e kurason. El a bisa su disipelnan, Ami lo manda Salbador pa boso, cual ta e Spiritu Santu. Den e tempu cu nos ta biba aki, si bo no tin Spiritu Santu, bo no y bo no ta lesa bo Scritura, bo no ta comprende diferencia. Ku e mintira lo yega seka seka di bèrdat. Bai ku mi den Revelashon, nos ta bai un diki den e tempu awor ku nos ta biba. Revelashon 13, versíkulo 3. E ta bisa, I mi a mira un di e kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu. Henter tera a keda asombrá i a sigui tras dje bestia. Nos tin e blachi. E bestia aki ta reino ku mester a lanta den mundu di akuerdo ku Daniel shete versikulo diesshete ta bisa ta kuater reino. Pero e bestia aki ta e di kuater reino, di akuerdo ku Daniel shete versikulo ocho. Anto e bestia tabata tin dies kachu, i meimei di e dies kachunan ta sali un kachu otro, kual ta. Roma imperial a perde su poder di imperio na aña 406, anto na 527 Justiniano ta bolbe dun'é outoridat i dominio. Anto ta p'esei persiguishon ku nan ta yama e Era Skur ta kuminsá na aña 538. Anto riba e plachi ki bo ta mira, danki Steven ta put'e ei riba tambe, bo ta mira ku No, na mi bai den diestres bek, diestres tres, e ta bisa ku el a wòrdu heridá. Ok? Papado ta tin un dominio fe 538 ku nan a yama Era Skur, pero na 1798 dor di Revolushon Franses su poder ta kaba. Anto nos ta drenta e ora ei e era di Iglesia di Filadelfia, di akuerdo ku Revelashon kapítulo 3. Anto e ta keda 131 aña inaktivo. Despues di e shen. Tratado ta kuminsá di di Letran na 1929, formá pa e dos personanan esta un dje papanan huntu ku Mussolini ku tabata dirigí Italia. Anto e ora ei el a haña poder bèk. Anto nos ta bai wak Revelashon 17 pa nos komprendé ku ta e mesun bestia aki. Awor mi a papia di dje fe Daniel, despues mi ta mustr'é na Revelashon 13. Anto na Revelashon 17, Versíkulo 8, e ta bisa, E bestia ku bo a mira tabata, no ta. I ta serka di sali p'e abismo, i e ta bai destrukshon. Ke men, Dios tin un huisio kaba riba e bestia, riba su reinado, pero Dios ta permitié. E ora ei nos komo pueblo tin un trabou pa hasi. Nos trabou ta pa prediká e evangelio di tres angel. Dikon e evangelio di e tres angel? Pasobra e ta bisa den Revelashon dieskuater versíkulo seis i shete pa bai bèk na esun ku a krea. Dus, bai bèk na e emblema di su kreashon tambe. Anto nos ta mira ku Revelashon diesshete, si nos sigui lesa na versíkulo nuebe, E ta bisa, Aki tin e mente ku tin sabiduria. E shete kabesnan ta shete seru riba kualnan e muhé ta sintá. Aki nan e ta simbolisá un muhé. Dikon? Pasobra Revelashon diesshete unu te ku sinku ta mustra be ku el a bira un muhé. Un muhé ta símbolo di un iglesia. Anto e muhé ta sintá te pa bo por komprendé. Versíkulo dos, Ku kende e reinan di tera kometé aktonan di abominabel, di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira fuma burachi di e pia di su inmortalidat. El a hiba mi den spiritu den un desierto, i mi a mira e muhé sintá riba un bestia koló skarlata, yen di nòmber i blasfemia. E tabata tin shete kabes i dies kachu. E ta bolbe presentá te mes bestia, te mes Roma. Solamente awor e ta wòrdu representá e ora ei pa medio di un papato. Anto riba e blachi ki bo ta mira fe diesnuebe bintinuebe bini ta nèt shete papa. Anto e ora ei Revelashon diesshete. E ta bisa den versíkulo dies, Nan ta shete rei, sin ta kai, esun ta, e otro ainda tin di bini, i ora ku e bin, e mester keda solamente un poko tempu. Ora nos yega na e papa di sinku akinan, e papa aki mester a bay sinta den muri. Anteor ei, Juan Pablo Segundo ta disidí di tuma e posishon di papa. Disidí di drecha tur relacion mundial geopolitico cu papadonan a perde den historia. Hunto cu Ronald Reagan di Merca. Ok? Despues di dje ta bin Benedicto. Benedicto keda un ratico, ocho aña. E mester retirá pasobra ainda e ta ideanan komo papa. Anto Francis a bini. Tur loke Papa John Segundo a prepará, e papa aki ta kabando kuné. Ta e ta Juan Pablo Segundo a kuminsá ku eukumenismo, trese tur religion huntu. Na binti dieshete e hòmber ke a uni nan tur huntu. Anto e hòmber ki ta bisa bo ku mester tin un dia di sosiegu pa humanidat, pasobra ta esei ta e problema ku ta buta tin asina tantu desaster natural. E kos di mas bunita ta ku bo tin di skuch'é. Pasobra ta p'esei hermana White ta bisa bo ku e e mentira ta yega seka seka di bèrdat. E ta bisa bo e Sabat di e hudiunan ta un. Sinembargo, e ta bisa bo, Bo por deskansá den un dia den siman. E ta kambia, ta mira? Anto finalmente e ta bisa bo, Laga nos tur ban deskansá djadumingu. E ora ei e pueblo di Dios tin un emblema di kon e Sabat, manera mi a bisa, no ta hopi be nos ta interpret'é komo seyo direktamente, pero. Final di historia. Dikon? Pasobra Revelashon dos, versíkulo dies, ku henter e mundu lo bai wòrdu pruebá. Ora nan a puntra Hermana White ki dia probashon lo sera ku Dios a mustr'é algu riba e koi, ami tin'é na ingles den lès di AFM. El a bisa e ora ku e lei dominikal lo sosodé promé ku probashon sera. Kemen no sa sigur ora ki ku probashon no sera. Anto ta bisa promé ke e dianan di tròbel kuminsá p'e pueblo di Dios, e pueblo di Dios ta wòrdu señá. Kua dianan ta e dianan di tròbel? E dia di tròbel entre E dia di adoracion cu Dios a bisa cu e dia di adoracion cu Papa ta bisa. Anto e ora nos tin di bewak dicon toch e ta un emblema alaves un seyo. E ta bira e seyo den ultimo dia mescos cu e egipcionan den den Egipto e pueblo mester a hunta. E sanger esei a bira seyo pa nan no wòrdu destruí. Isaías kapítulo ocho, versíkulo dieseis. Isaías capítulo ocho versículo dieseis ta bisa, Mara e testimonio i seya e lei entre mi i mi disipelnan. Ke men, lei tambe ta un seyo entre Dios i su pueblo. P'esei el a duna Moises e Dies Mandamentunan. Awor, den e Dies Mandamentunan, e Sabat t'ei pa distinguí entre Dios berdadero ku e dios falsu. Anto na final di historia, awor aki te ainda, hermano White ta bisa esei tambe, ku ku ta bai iglesia pasobra hopi di nan ta sinsero. Pero nan ta mal informá. I aktualmente tin hopi iglesia ta transformando i aseptando Sabat komo e dia di Señor. Ke men di ku no kere pasobra nos ta Adventista, nos ta seyá ku Sabat. Nos tin di wòrdu seyá ku Spiritu Santu di Dios. Anto outomátikamente si nos tin Spiritu Santu di Dios, nos mester obedesé e Sabat ku tur e seyonan den e mandamentunan. Sinembargo, Dios ta bisa na final di historia, Revelashon dieskuater, versíkulo unu. Mi ta gusta keda den Revelashon pasobra ta e tempu ei nos ta biba den. I mi a wak i ata e Lamchi ta pará riba Seru Zion, i huntu kuné 144,000, kual ta un sifra simbóliko, ku tabata tin su nòmber i e nòmber dje Tata skibí na nan frenta. Kiko ta e nòmber ku mester ta na nos frenta? Pasobra e bestia tambe ta bisa den Revelashon diestres, versíkulo diesseis i. Na nan frenta o na nan man. Éxodo 28, versículo 36 te ku 38. Aron mester a buta un bandou na su frenta. Éxodo 28. 36 te 38 ta bisa, Tambe bo mester traha un plachi di oro puru i Seyo santu pa Señor. Anto mester a bot'é aki na su frenta. Santu ke men di apartá. Ora Dios a mira Job, e di, Job ta un hòmber rekto, perfekto, apartá di maldat. Anto el a broma ku Job kontra Satanas tambe. Awe Dios por broma ku bo? Dios por broma ku bo? Tin bene nan ta bisa mi, Sí, pero, pero, bo tin di wak ku Dios tabata bai personal siguiendo nan. Kon ku Dios bini? Ke bini personal? Ke bini pa medio di lesa Beibel? Ke bini pa medio di su Spiritu Santu? Bo tambe bo ta meskos ku hende nan? Beibel ta bisa ku Elias tabata un hòmber meskos ku nos. Pero el a le, el a hasi oracion cera cielo pa tres aña i mei. E ta bisa bo mester peg'é na un cordon blou. Esaki mester ta n'e tulband. E mester ta n'e parti dilanti di e tulband, di con blou. Ora bo ta na kas no dal blue law riba Google anto bo ta wak fe ki tempu e asuntu di introduci ley dominikal ta na vigor. Anto mi tin miedu di ora pa nos no bai butando fecha pasobra nos na binti binti aki bo ta mira ku papato lo yama tur e lidernan di mundu dieskuater di mei kual ta e mesun fecha ku nan a duna libertat na Israel den pasado na diesocho diesnuebe kuarenta i ocho anto hopi bia mi tin miedu pa no buta fecha. Ta tin un gran predikador, David Gates. El a bisa ku ta na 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 mei dje aña aki e koi la drenta. E koi a pasa bai nada un pasa. Bon predikador. Ami tin djes kuater aña bezig na radio ta papia di tur kos ku ta pasa na mundu. Vinkulá ku Skritura. Nunka mi bida mi no ta duna niun fecha. Pasobra Dios su pensamentu ta di nos. Dios su kamindanan ta esun di nos. Ki Dios ta mustra nos? E ta duna nos un picture en grande den ki tempu nos ta biba. Pero ku bo kuminsá kere ku ta mañan, ta otro mañan, ku ki ora e koi keda sin pasa, e ta bira un chasko meskos ku a pasa den pasado ku e milerianonan. Nos mester siña tòg pa e pasado pa nos por biba e presente i prepará pa un mehor futuro. Ta p'esei Abraham tabata anhelá na e suidat kende su arkitekto ta Dios mes. Versíkulo 38. Di Éxodo 28. E mester ta na Aron su frenta, i Aron mester karga tur e inikidat di e kosnan santu ku e yunan di Israel ta konsagrá relashoná ku tur nan regalonan santu, esaki mester ta semper riba su frenta pa nan por wòrdu aseptá dilanti Señor. Kemendi mara e testimonio i e lei na nos frenta pa nos por wòrdu aseptá dilanti Dios. Anto e ta bisa santidat na Jehová, apartá di maldat. Sinembargo, tristu pa bisa ta ku hopi di nos no ta komprondé ta ki tempu nos ta biba den. Tin be mi di miedu pero mi ta kouteloso. Tin bia pasobra mi yega prediká algun kosnan ku ta remarká, ta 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 bira manera marká mi. Pero ta bèrdat nan ta. Ami por keda sin bisa nan. Si mi keda sin bisa nan, Dios ta kulpa ami. Henter e historia aki, bo por wak e den e riba Google tambe, Malachi, kende tabata un obispu katóliko. El a bisa ku e papa aki probablemente ta e último. Nta nos a bis'é, Dios tin be ta usa nan den nan hendenan. Gora bon, Dios a usa Luther ku ta di nan ku a krea Reforma Protestant mundial. Malachi ta bisa ku e papa aki probablemente ta e último. Awor ami no ta bai bisa pasobra mi no sa por ta e por dal abou muri, pero kiko ke men di ku ta den e situashon aki pasobra e ta bisa na mi les'é na na Revelashon diesshete diesun. Revelashon diesshete diesun e ta skibí riba e plachi. E bestia ku tabata i no ta, e mes tambe ta e di ocho, i e ta un di e shetenan, i e ta bai na destrukshon. Esaki ta su huisio. Ke men di rumannan? Beibel ta bisa ku nos mes ku ta malu sa di duna kos bon na nos yunan. Lukas 11 versikulo 13. Kuantu mas nos Tata ku ta na shelu, si nos pidié kiko? Kiko e teksto bisa? Ata bròder ku ta iri. Siendo malbado sa di duna kos bon na boso yunan, kuantu mas boso Tata Selestial. Kiko? Na esnan ku pidié. Ruman, Spiritu Santu bo mester tin den bo, den bo mente. Si bo tin'é, outomátikamente bo tin e Dies Mandamentunan. Outomátikamente e nòmber 344 tin ta e karakter di Dios seyá na bo frenta. Anteor ei, kada be mi ta kòrda riba Josafat. Josafat a hisa kara mira un ehérsito masha grandi mes tabata biniendo riba dje. Segundo Krónikas 20. El a spanta, el a tembla un ratu, pero den su spantu el a buska Señor. E koki no ta un wega, e kos ku nos ta bai pasa. Beibel ta yam'el e tempu trabahoso di Jakòb. Anto hermana White ta bisa ku e tempu trabahoso di Jakòb ei nos mester ta seria kaba pa nos no skit ni na links ni na rèks. I un kaminda Revelashon ta bisa bo, Perseverá te na morto. Pasobra bo bida ta sigurá den Kristu Hesus. Rumannan, Dios a manda mi trese koki. Mi ta kere pa rumannan por wòrdu alimentá, alertá, etsetera. Pasobra ami di bèrdat tur be mi ta bisa mi señora. Tin be ora mi bai radio ku mi bin bek tin be ta bisa mi awe si bo papia poko poko fervel na radio mi di Debbie para ketu. Ora Dios manda mi bis'é mi no por keda ketu sino ami ta bira kulpabel. Pero ruman hopi be konan ku mi ta papia trabahosi tin be mi ta kana sin i hende ta brasa mi bisa mi meneer. Tabata e homber ku ta papia ku di bin bin pasobra bo mester un abraso. Pero nan ta di otro denominashon. Pero Dios ta biendo nan tambe su huisio. Di manera mi bisa, awendia tin hopi religion kaba. Mi mes tin un amigu, el a e ta den un iglesia pentekostal na Hulanda, evangeliko. Na Hulanda, despues el a bin biba Kòrsou, e sa bai afó huntu ku nan evangelisá ke kone. Un dia mi bai det su tata tabata malu, nan a pidi mi pa bin pela e tata na kas. E tata despedida la manda e bai bai pa bai pela e shon, su siguiente dia ta muri. Anto e mucha homber a kore bai paden e di ku mi, Bin tende, bin tende, so Manolo ta yama mi no. So asina nan ta yama mi. Manolo biba. Mi di ke pasa Betty? E di ku mi wak aki, nos iglesia tambe di nos pastor a aseptá Sabat komo dia di Señor. Nan ta tin ñe papel pa mustra mi, mi di ku e trankil di mi. Ke men rumannan, Dios ta preparando nos segun nos ta kanando pa e tera primintí, manera mi a intitul'é, Kanando pa un mihó tera, pa un mihor suidat. Nos por ta hòmber i muhernan santu, ku e emblema ei na nos frenta, apartá di maldat, seyá pa su spiritu santu, outomátikamente e seyo di e Sabat lo keda den nos memoria ku ora bin e skoho, e probashon, e prueba. Ni maske nan buta kandela manera a buta den tempu pasá, hals'é shete be mas altu, bo ta bisa nan mesun kos ke tres hebreonan, Boso Dios si lo mi no adorá. Rumannan ta ripará ku ta tur henter mundu tin di bai serka papado pa tuma konseho. Te ta dirigí ta p'esei e bestia ku ta riba e nashonnan. Revelashon diesshete versíkulo diesinke ta bisa ta sintá riba e awanan, kual ta e nashonnan di mundu. Tur mester tende di dje. I finalmente e lo introdusí en ta bai djawe pa mañan, pasobra tin paisnan ta bringa ketu bai. I Dios ta permití e pelea aki pa hende por kombertí i prepará pa ora e dianan di Jakòb bini, si nos tin di para den dje. Ojalá ami tur dia mi bisende kaba ku mi tin gana di para den dje pasobra mi ke bira morto. Mi ke pasa di bida pa bida ku e pianan ku ta dañá aki nobo nobo. Bon Dios bendishoná su iglesia. Ami ku Steven tur dos lo sali na kareda.